James kiti Jacob lekhathot bung 3 thuseiya lei. Chang 1. Kasopite ho, tamtah mihilin pang hih un. Ajeh chu midang ho sanga eiho gihsa joh a mo ichan dingu chu heuvin. Chang 2. Ajeh chu eiho ibonchauvin thil tamtah a ikipal jiuve. Thua kipalna neilou chu mi phachamkim ahi. Ama chu ati apumpia jong tuhtanga athoa heithei ahi. Chang 3. Sakol khu ithunun theina dinga akama kamdal ivole apumpia igotgotna a kiheithei ahi. Chang 4. Chule veuvin, kong inei jong khu lentah ahi. Chule huihat nasatah in atol ahi. Ahivangin hichengpi chu ahehna neocha a chu aheh heipan agotna lamlama aheile ahi. Chang 5. Chutobanga chu lei jong hi tibat neocha khat ahi jeng vanga hoithona thu nasatah seijia ahi. Veuvin, meithem helchan gamlentah iti akahset ji hitam. Chang 6. Lei hi mei ahi, tibat ho chengse lah a lei hi chonset dim, vannoi leiset ahi. Hichun tipumpi hi asuhboh jia, penpi hinkho lampi chevel kolna hi akahset jia, chule amatah damun meiya kajia ahi. Chang 7. Sa namkim, alhaleng va namkim, ganhing namkim vahngoi thei ahi sohkeijin, mihem vahngoijin ana umtauve. Chang 8. Ahin lei vang hi koiman avahngoi theipoi. Ama hi umthim theilou, gitlouna le thina gu dimset ahi. Chang 9. Hiche chun Pakai le Pa chu ivahchoi jiuve. Hiche mama chun Pathen lima kisem mihem ho isamse jiuve. Chang 10. Kamsung khatseh a kon chun pachatna le sapsetna asohkhom jin ahi. Kasopite ho, hichu achuti chu adol ahipoi. 11. Tuinah kahom khatseh a khu tui atui le akha potkhom ji am? 12. Kasopite ho, theichang phunga olive ga thei a, chule lengpi guiya theichang ga thei am? Chi tuiya konin jong tui tui asoh theipoi. Chunga kon chihna. 13. Nalah uva miching le lungthim them koi ham? Ama chun chondih in, chule lungthim them le nunnemin ana tohvetsah hen. 14. Ahinlah nalungsung uva kithangset hat le kilungdou nanei u vangle, thutah chu douna in kithang-at lou jenun. Thujou jong seihih helun. 15. Chutobang chihna lungthim them chu chunga kona hung kumlhah a ahipoi, leiset le tahsa a chule Diabol a ahibouve. 16. Kithangset le kilungdou umna a chu kinahna le khangitlouna umtei ahi. 17. Chunga kona hung kumlhah a chihna lungthim them vang chu amasapen chu atheng ahi, chule abana kichamdel, kitohdel a umnom, nunnem, houlungdam bai, mi hepina le thilpha bol dimset, langneina beihel le phatlhemna umlou hel ahi. 18. Chule chambolte ho dinga kichamdel a chonphat ga kitoh a ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.